Nyob zoo no kwv tij no, hnub no yawg hlob Li Nyug yuav taug kev tuaj nrog yawg kwv tij Phooj Ywg Siab Zoo tham. Nyob zoo no kwv tij no, nyob zoo kwv ntxawg, somebody. Txhob tu siab mog. Hnub no yawg hlob Li Nyug yuav tuaj hu koj plig kom koj plig rov qab los vaj los tsev. Kuv yuav tuaj txhawb nqa koj, yuav tuaj hu koj plig, plig nyiaj plig kub plig kwv plig tij, plig phooj plig ywg, kom los vaj los tsev, kom koj noj qab nyob zoo no kwv ntxawg na, kom koj thiab koj tsev neeg nej nyob nyab xeeb nej nyob luag ntxhib ntxhib, es xyoo tshiab no los khwv tsawg los kom tau ntau na, khwv ntau los haj yam tau ntau. Kuv yeej saib koj lub YouTube thiab, kuv twb subscribe rau koj ntev los lawm. Tab sis kuv yog ib tug neeg kuv tsis tshua nyiam comment na, nyob nyob mas kuv cia li lam ntaus ntawv ib nyuag teg rau hauv, yuav kom kuv niaj hnub tuaj ntaus ntawv ces kuv tsis tshua nyiam ntaus ntawv li ntawd. Es koj txhob tu siab mog. Tos kuv pheej tsis nco txog koj me ntsis los yeej vim koj lub npe YouTube na. Koj lub npe YouTube tias Phooj Ywg Siab Zoo no na, zoo li tsis khuab kuv kaus hniav na. Ces thaum twg kuv yuav siv piv txwv coj los los tsis yog li yuav tham txog nej cov kwv tij nyob Nplog teb ces zoo li koj tsis nyob ntawd thiab no na. Thiab tsis tas li los raws li qhov kuv xav mas koj yog ib tug neeg zoo, coj tus hais lus tus, koj tsis yog ib tug neeg lim hiam phem, koj tsis yog ib tug neeg nyiam tawm tsam. Yog, ces yog kuv mus sab kev qias kev phem kev tawm tsam, kev noj nyoos haus txias saum huab saum cua no, kev luag tej laus tias tso paus tsis ntshai, tsis ntshai leej twg hnov, tsis ntshai tsw li, tso zis tsis ntshai leej twg nyob ze laig rau ntag. Zoo li koj tsis yog ib tug neeg taug txoj hau kev no ces thaum twg kuv tham txog tej kev ib nyuag qias me ntsis no ces kuv thiaj tsis lob koj los hauv no na. Tab sis ua li kuv hais, txhob tu siab mog. Koj los ua YouTube mas koj yuav tsum xaiv ib lub npe kom lub npe no mas lub npe es hnov kiag ib zaug xwb ces nco ntsoov tas ib sim na. Mas cia yog, mas rau qhov tias koj lub npe YouTube hu Phooj Ywg Siab Zoo no ces muaj ntau ntau tus YouTube hu Phooj Ywg thiab muaj siab hauv siab zoo hauv ntau ntau ces zoo li tsis nkag tsis khuab kuv na. Koj yuav tsum nrhiav kiag ib lub hais tias zoo ib yam li peb cov npe Li Nyug no yog 52 lauj, Ntsis Lauj lauj, Nyiaj Pov lauj, Dav Dub lauj, Nab Ntsuab lauj, no yawg hlob Li Nyug lauj, cov npe khuab khuab, cov npe es ntse ntse nkag loo pob ntseg ces daig rau hauv xwb na. Es zoo siab mog, koj los koj tseem thwm kuv ua tij ua hlob thiab, es kuv ua koj tsaug, kuv yeej txhawb nqa koj thiab, nyob ruaj khov nrog kuv na. Yog hais tias koj hais tias koj txawj lus Nplog, koj tus nplaig yeej nplaum nplaum no ces tuav twj qhov ko, tom ntej no kuv tau siv koj na. Tas li no kuv los teb ob peb tug nyuag kwv tij tshwj xeeb tshaj plaws mas tej zaum yuav yog tus hu ua Tshu Feej na, Tshu Feej na. Yog tias easy to say, 'cause we live in a country with freedoms of speech and privilege. They don't live in the same privileged country that give them the right. Yeej yog na. Nej mloog zoo zoo os kwv tij os. Yawg hlob Lis Nyug tsis tau tuaj txwv nej kom nej sawv los tawm tsam nom tswv na. Kuv yeej paub hais tias nej nyob lub teb chaws communist, teb chaws pej xeem tsis muaj txoj cai li, tshwj xeeb tshaj plaws Hmoob. Nej nyob luag qab ntuj xwb, nej sawv hauv luag av xwb. Nej nyob hauv luag qab ntuj ces nej yuav tsum yoog luag txuj ho. Nej sawv luag av ces nej kawg raug luag kav xwb puas yog? Qhov no kuv yeej to taub kawg lawm. Kuv tsis yog hais tias yuav taug kev tuaj yaum yuav txwv nej mus rau kev ploj kev tuag, mas rau qhov hais tias txoj kev nej sawv los tawm tsam nom tswv ces nej yuav raug muaj maj ham xwb. Tab sis qhov kuv kom nej sawv los tawm tsam zoo li ob niag me nyuam nyab laj los tsis yog peb niag me nyuam nyab laj dev es thom lais ob peb tug me nyuam Hmoob me nyuam yaus no na. Kuv xav kom nej sawv los tawm tsam cov nyab laj pej xeem na. Es yog tus pej xeem thom lais ua kev qias rau peb haiv Hmoob no ces yog nej tawm tsam lawm no ces nom tswv yuav tuaj muab nej coj mus txiv kav theej los, nom tswv yuav tuaj muab nej noob qes hlais coj los ci noj los. Kuv xav hais tias nej tawm tsam pej xeem nyab laj xwb, yuav tsis muaj plaub muaj ntug ntawm nom tswv pob. Tsis tas li los nej tawm tsam kev ncaj ncees ne, muab piv txwv kiag qhov teeb meem nyuam qhuav tsis ntev no, peb tug me nyuam nyab laj ntswg ntsuab thom lais ob peb tug me nyuam Hmoob me nyuam yaus ntawd, tsawv nkaus peb tug no lub qe ntsej coj los luag av xwb puas yog? Saum huab saum cua na, ces loo xwb puas yog? Lawv muab thaij coj los yees coj los tso hauv lawv lub YouTube es nyab laj sau ntawv comment rau hauv, nyab laj sau ntawv mus cem peb Hmoob thom lais, cas nej tsis txawj sau ntawv mus cem thiab? Qhov no yog qhov kuv hais xwb na kwv tij, kuv tsis tau kom nej yuav los tawm tsam nom tswv na. Yog nom tswv sawv los ua phem rau peb Hmoob, qhov no kuj yog ib qho kev nyuaj thiab. Es kuv twb yeej ib txwm kuv hais nej ne, ua ntej yus yuav hlub tau yus haiv neeg Hmoob, yus yuav tsum plhis tawv ho. Koj tsis plhis tawv mus ua tsov, ua dab ua ntxoog, koj yuav ua cas hlub tau koj tsev neeg? Puag thaum ub kuv twb piav zaj dab neeg hais tias cia kuv mus nrog tsov, kuv mus nrog tsov, es hnub twg tsov los ntsib kuv es tsov yuav noj kuv tsev neeg, ua no rau, es noj tsis tau na. Kuv yog nej cov neeg thiab os, kuv yog tsov yam nej na, kom nej xav deb na, cov no nej noj tsis tau na. It's a metaphor. Nej cov Hmoob mus ua nom tswv Nyab Laj ne, qhov no yus rov qab tig hlub yus tsev neeg xwb puas yog? Tab sis kuv paub hais tias qhov no na, I'm not delusional. Kuv tsis yog hais tias kuv tsis pom los tsis lees paub txog. Kuv yeej paub hais tias peb haiv neeg Hmoob na, yog hais tias peb sawv tau mus ua ib tug nom tswv rau lav thaj npas lawm, tshwj xeeb tshaj plaws nej sawv mus tau ua nom rau Nyab Laj, ua nom rau Nplog lawm ces zoo li nej tsis nco qab hais tias nej yog Hmoob lawm na. Hmoob tuaj txog ntawm nej los nej twb ntshai hais lus Hmoob na. Nej txaj muag tsam nej cov co-worker na, nej cov neeg cov Nyab Laj cov Nplog nej ua hauj lwm nrog pom nej, nej txaj muag nej ntshai no. Tiag tiag lauj kwv tij lauj, Hmoob lub siab ces coj li no tiag. Ces qhov no qhov kuv qhia nej hais tias kom nej yuav tsum, nej ua ntej nej yuav tiv thaiv nej haiv neeg, nej yuav tsum muaj neeg. Nej yuav tsum muaj neeg nyob chaw siab chaw loj. Tab sis tseem muaj li no thiab los yus yuav tsum paub sib hwm sib hlwb. Txog caij yus siv yus cov nom Hmoob yuav tau siv, txog caij nom Hmoob yuav tau sawv los pab yus haiv neeg yuav tau sawv los thiab. Tsis yog ib los los ntshe yog ob los. Koj hais peb los luag tsis yuav los thov ib los xwb. Piv txwv tias koj tus xyaum Nplog, los tsis yog li koj tus xyaum Nyab Laj na, neb ua phooj ywg ua ke na, neb hnub qub siab yam nkaus na, koj ntxhi me yawg, qhov no muab zam mas yawg, muab qhov no zam kom dhau mas yawg. Qhov no koj thiab kuv yog phooj ywg na. Give me a favor and let this go. Qhov no na kwv tij, es peb Hmoob nyob nej lub ntuj qub qab, tus pej xeem los nej tsis muaj peev xwm xa ib zaj rau li ntag. Tus nyuag pej xeem, tus nyuag Nyab Laj noj dev no xwb los nej tsis muaj cov nyuag khib nyiab ntswg ntsuab so twv tav toj thom lais no xwb los nej tsis muaj lub peev xwm mus xa ob peb nyuag zaj rau li ntag. Tsis tsim nyog li lauj kwv tij lauj. Tiag tiag lauj, yog hais tias tus nyuag pej xeem ntswg ntsuab Nyab Laj ntawd xwb es nej twb tsis muaj lub peev xwm mus cem. Ua li kuv hais, kuv tsis tau kom nej mus cem pej nom tswv os. Ces kuv xav hais tias tsis tsim nyog li lawm lauj kwv tij lauj. Sab Nplog teb los ib yam li thiab. Kuv tsis tau kom nej mus tawm tsam nom tswv os, tab sis yog tus Nplog twg thom lais, tus pej xeem Nplog twg saib tsis taus nej, caij tsuj nej, muab coj los pov saum huab saum cua, ua vij ua sw, ua vij vij voog voog. Kuv xav tias nej muaj txoj cai ib yam li nej yog pej xeem luag pej xeem, tawm tsam kiag luag xwb. Ho yog yuav mus rau sab feem nom tswv lawm no ces stop, theem me ntsis os. Paub yus yog leej twg na, seb yus puas muaj neeg zaum siab os. Do you have people in high places? Do you have authority? Koj puas muaj hnub qub? Los yog li koj yog ib tug niag neeg ua liaj ua teb xwb. Yus paub yus leej twg, nyoo swb ces yuav ua siab swb thiab. Peb ua neej nyob na, lub teb chaws Amelikas no yog teb chaws khov tshaj plaws nplua nuj yog vim li cas? Txog caij luag xum tuag luag tuag lauj. Txog caij luag xum ciaj luag yuav ciaj lauj. Luag paub qhov siab qhov qe lauj. Luag paub qhov ncaj qhov ncees lauj. Luag paub qhov txhaum lauj. Luag paub qhov tsis txhaum lauj. Luag paub qhov tias luag ua lim hiam yus lawm lauj. Luag paub qhov hais tias cia kuv tuag rau kuv cov me nyuam, cia tau noj tau haus tau hnav luag cia muaj no lauj. Yuav tsum paub tej no hos kwv tij. Yus yuav tsum paub hais tias lub sij hawm no yog lub sij hawm peb xum tuag peb yuav los ua ke tiv thaiv txoj kev ncaj ncees no. Luag ua tsis ncaj rau yus lawm. Nej ua ib zaug ua nqaj ua nqug, kuv muaj piv txwv na. Cov teb chaws ntuj qub qab li nej mas luag tias third world country no, communist dictatorship, lub teb chaws dictatorship, tyrant. Yog muaj piv txwv hais tias yog cov Hmoob arise, cov Hmoob sawv los tiv thaiv txoj kev ncaj ncees, es piv txwv hais tias nom tswv Nplog los nom tswv Nyab Laj xa phom luaj, nej tuag ib ob puas leej. Qhov no na, teb koom haum teb chaws no, koom haum ntiaj teb yuav sawv los, yuav los nrhiav kev ncaj ncees rau lub teb chaws ntawd na. hais tias nej ua dab tsi, nej cov pej xeem xwb cas nej muab tua. Cov pej xeem no tsis yog nej cov pej xeem tiag thiab, nws yog nej cov pej xeem lwm haiv neeg thiab. Nej saib tsis taus nej muab tua. Ib ob puas leej tuag, lawv yeej tuag tiag tiag na. Tab sis lawv tuag rau ib txoj kev ncaj ncees coj los tsim kho lawv tej xeeb leej xeeb ntxwv tej me nyuam, kom tom ntej no lawv tsis txhob raug txoj kev ntawd, tsis txhob ntsib txoj kev lim hiam txoj kev tsim txom lawm. Tsis txhob raug lwm haiv neeg lawv thaj npas saib tsis taus lawv lawm. Yuav muaj lub koom haum ntiaj teb coj los qhov muag ntsia ntsoov lawv. Lawv ua tsis yog koom haum ntiaj teb muaj txoj cai lawm. Thaum lawv ua phem dhau lawm, genocide, thaum lawv cov thaj npas ib haiv neeg yuav muab ib haiv neeg tua kom tu noob, koom haum ntiaj teb yuav los, lawv hu ntiaj teb thab ham tuaj, muab lawv cov laj thaj npas coj tsis ncaj no tshem tawm lawm. Saib ntiaj teb me. Ua li kuv hais na, qhov no yog qhov kuv tuaj piav tswv yim rau nej xwb. Tus txawj mloog kuv ces txhais coj mus ua neej zoo na, coj mus rau nruab siab. Ua li kuv hais na, kuv tsis yog tuaj txwv nej kom nej mus tawm tsam nom tswv. Nom tswv ua phem ces nom tswv mas saib xyuas nom tswv, yeej yuav muaj nom tswv saib xyuas nom tswv. Tab sis yog pej xeem tus Nplog, pej xeem me nyuam khwb hnyiab, tus me nyuam Nyab Laj khib nyiab no saib tsis taus nej, muab nej thaij ua dog ua dig pov saum YouTube, nej yeej muaj txoj cai coj mus tawm tsam thiab. Siab loj tawv qhawv no kwv tij na.